חיים האט דא אוועקגעלייגט א שבת, גאנצע משפחה, מיט חברים, מיט ידידים. נאך דעם שבת גייט א מוצאי שבת, דער ענין פון מלוה מלכה איז דאך ממשיך זיין דעם שבת אויף א גאנצע וואך. ממשיך זיין דעם שבת אויף א גאנצע וואך, אזא שבת ממשיך זיין, דאס איז א עקסטערע וואך וועט זיין בעזרת השם. א חודש. ריכטיג, שבת מברכים, חודש כסלו, די ניסים פון חנוכה וואס מען דארף האבן אויף תשפ. מלוה מלכה איז דאך א זאך וואס גאנץ כלל ישראל, על פי הלכה, על פי מנהג, פירט זיך. אבער אז מען זיצט דא מיט א אייניקל, אור אייניקל פון רבי ישעי' בן ר' משה, און דער נאמען זיינער איז רבי ישעי' אברהם, ס'איז געווען א זון אויכעט, רבי ישעי', רבי ישעי'לע קערעסטירער, האט געהאט עפעס א עקסטערע ענין, מלוה דמלכה, מיט א מורא'דיגע פארנעם, מיט א גרויסע פארנעם, מ'זינגט דאך דא, רבי ישעי' בן ר' משה. זאל מעורר זיין רחמים צו ממשיך זיין אלע ישועות פאר כלל ישראל. דער כח פון רבי ישעי' בן ר' משה איז דאך באוואוסט אין די וועלט, מען זעט דאך לעצטנס בפרט וואס אזויפיל טויזענטער אידן פארן צו דעם קבר זיינער במשך א גאנץ יאר, די יארצייט, צו אויספועלן ישועות. די וועלט רעדט פון עפעס א מעשה פון מייזעלעך, מען לייגט אוועק א בילד פון רבי ישעי' בן ר' משה, די עכברים, כן, כנגד העכברים, אני לא יודע בדיוק מה היה המעשה, יש כאלה טוענים שזה לא מדויק, אבל אני חושב שרבי ישעי' בן ר' משה כנראה יכול להציל אותנו מהעכברים של ה computers. כן, אולי בעכברים, פון די מייזעלעך, ס'איז דא א מייז אויף די computers, מ'דארף זייער אכטונג געבן. אין א רעסטוראנט ווי איך זעה א בילד עס איך נישט. אה, דאס מיינט מען דארט אינעווייניג. יא. אבער ס'איז ריכטיג אז מ'דארף האבן גרויס סייעתא דשמיא צו ניצל ווערן מיט די היינטיגע טעכנאלאגיע, מיט די smartphones, מיט די אינטערנעט. היינט דארף מען נישט קיין עכבר, ס'איז שוין נישט קיין מייז, יא? היינט איז שוין touch, מ'דארף האבן עפעס א נייע מציאות רבי ישעי' בן ר' משה זאל ראטעווען מיט די הערצער פון דעם touch אויכעט. אבער דער כח פון רבי ישעי' בן ר' משה איז גרויס, און איינע פון די עניינים פארוואס טאקע די זאך איז אזוי גרויס, דערציילן א מעשה מוצאי שבת, איז דא א ענין פון רעדן מעשיות פון צדיקים.